hari ikintu ushobora gusaba umuvyeyi wawe adashobora kuguha, hari ikintu ushobora gusaba tonto wawe ariko tonto wawe ntagishobore, hari ikintu ushobora gusaba muyomba canke se bashangazi n'abantu kanaka canke se bosi wawe mugani babishobore, ariko ikintu kimwe ushobora gusaba Imana yo mu ijuru. Hajya abantu babona yuko umenga ntacu ushobora kuvamo, hajya umuryango uba wagutaye, hajya umuryango uba wagutereranye, Imana yo ntigera itererana n'umusi wa rimwe. Ndaguhamagare kuno musi kugira ngo ndakuremeshe. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Tuharamukije abakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV, ndayengeshanya kudukurikirana nkuko mubibona kuri micro muri kumwe na Parfait Indutira byose. Nongera kubashimira kandi ndabona muradukurikirana by'imva mutima, mushikana mudukurikirana ikiganiro cino munsi canke se teme ivuga ngo kuremesha canke se kuremesha bivuye mu jambo kurema nyimba nihenze. Batumiriye rero kuri uno munsi nk'uyu twagomba turemeshe afise ibibazo bitandukanye. Kumbure uri kwisi turazi neza ko hari ibibazo bitandukanye. Urashobora kuba uri imfuvyi, urashobora kuba warapfakaye, urashobora kuba wavutse utabona abavyeyi ugasanga ukuri mu wundi mu muryango. Hari abantu usanga bafise ibibazo bitandukanye. Rero kuri uno munsi ndabatumiriye kugira ngo turemeshanye dutahurane. N'ijambo ry'Imana rivuga ngo mwame munezerewe mu mwami wacu, niwonezerwa hari ikibazo kanaka kiriko kiraba, niwonezerwa wavutse utabona umuryango. Ivyo byose bidusaba kugira ngo dushikame dushiramanga duhange Imana amaso. Turazi Yesu Kristo ko ari se w'imfuvyi, ni se w'abapfakazi. Ubuzi ikintu cari co cose usabye Imana irakiguha. Ndabibutsa neza yuko hari ikintu ushobora gusaba umuvyeyi wawe adashobora kuguha, hari ikintu ushobora gusaba tonto wawe ariko tonto wawe ntagishobore, hari ikintu ushobora gusaba muyomba canke se bashangazi n'abantu kanaka canke se bosi wawe mugani babishobore, ariko ikintu kimwe ushobora gusaba Imana yo mu ijuru ikabishobora. Bisigura ngo Imana ni se w'imfuvyi n'abapfakazi. Nashaka ndakutumire neza muri kino kiganiro cyo kugira ngo ndakuremeshe. Uriko urahura n'ibibazo bitandukanye, kumbure ubufise amadeni yakunaniye kuriha, hanga amaso Imana, izera Imana irashoboye nta kiyinanira. Ivuga rimwe gusa bikaba, irategeka bigakomera. Uhanga amaso Imana yonyene. Rero kuri uno munsi nifuza yuko ico kibazo cawe ni gito imbere y'Imana. Imana yazuye abapfuye, Imana ikura umuntu mu myanda, ikura umuntu mu mwavu, ikamwoza ikamusukura, ikamushira hagaragara aho yari yagayitse. Ijambo ry'Imana rivuga ngo nyarucara azova biyanga. Hajya abantu babona yuko umenga ntacu ushobora kuvamo, hajya umuryango uba wagutaye, hajya umuryango uba wagutereranye, Imana yo ntigera itererana n'umusi wa rimwe. Ndaguhamagare kuno musi kugira ngo ndakuremeshe. Ego nanje birashika ugasanga naraciye mu bibazo bitandukanye. Si byiza yuko nobwira umuntu ibibazo naciyemo, ariko ni byiza kugira ngo mbwire Imana yo mu ijuru yaturemye ibibazo naciyemo. Umuntu arashobora kunyararaza, ndashobora kumubwira umuntu ikibazo canje akanyararaza, ariko ukibwiye Imana, ukibwiye mu remyi, ukibwiye ushobora byose, ukibwiye nyene icubahiro ariwe mwami Yesu Kristo, arashobora gukemura inyishu y'ikibazo cawe. Humura, naco bitwaye n'ubwo uri imfuvyi, naco bitaye nuko wakuze utabona umuvyeyi, wakoze utabona umuryango. Hanga amaso Imana niraguta, Imana nidutererana, Imana irakunda imfuvyi, Imana irakunda abapfakazi, na cane turabana bayo. Ijambo ryanje ryo rimbwira ngo uba mu bwigobeko bwisumba byose, azokwamara mu gitutu cishobora byose. Uhoraho niwo buhungiro bwacu, Uhoraho niwo buhungiro bwacu. Nituzokena, nituzomaramara, nituzokogwa n'isoni. Nta majambo menshi mfise yo kuvuga, ariko nizere yuko rino jambo rigufashije. Niwihebure, naco bitwaye vy'urukura camo. Nimba byarashitse abandi bakiga, wowe ntuwige ngo umara amashuri, haracariho ivyizigiro. Ntucike intege. Abafise ubuzi sibo muri kino gihe, abafise ubuzi
nibisigura ngo niko biza amashuri yose ngo bayamariza kaminuza. Oya, ntucike intege nubwo utarayize ishure, nyimba ukiri uri muzima hariho ibyiza biri imbere Imana yaguteguriye. Wotakaza ivyizigiro mu gihe uba wapfuye atamwe mu gihumeka, mu gihumeka haracahiriho ivyizigiro. Ntuzokwihebure ngo jewe sinize, ngo numva, ngo nta kintu na kimwe nokora, ngo je narabaye rutabwa. Ntukwiyaturira amajambo mabi ararema akanwa kacu. Twege turaroga gusumba abarozi. Akajambo kose ushobora kwatura muri wewe karashobora kukuba kukagagukorera. Ariko watuye ikintu ciza, watuye ati je ndabona imbere yanje ni heza, ati je ndatura nzomugwiza tunga, bikakujamo indani mu mutima, Imana irashobora kugukorera bivanye nico yatumvanye. Na cyane cyane ijambo ryayo rivuga ngo nzokora ivyo nabumvanye akanwa kanyu ariko kavuga. Haleluya. Sinzi ko muko murankurikirana neza. Rero nashaka ndagutumirire ngo ntuwihebure, ntuwiganyire. Mwijuru hari Imana ihindura amateka, mwijuru hari Imana ishobora kugukora mu mucafu kakwicarikana n'abakome. Mwijuru hari Imana ishobora kugukura muri pubere ikakoza ikagusiga ikaguhindura, abantu bose bakakwita amazina. Imana iguhinduriye amateka, abantu bazokwita amazina. Haleluya. Rero ndabakunda cyane bakunzi bacu, nizere yuko irino jambo nubwo ari rito, nizere yuko ribafashije. Kuri mikro mari kumwe na Parfait Industria byose, mushishikare kudukurikirana, mushire s'abonner, musangize n'abandi, mugire partage no ku YouTube mu bisangize abandi. Ndabakunda cyane, mushishikare kudukurikirana. Imana ibahezagire, Imana ikemura ivyanyu. Na wundi afise urufunguruzo rwo kugurira ivyawe atari Imana, fuka amahuri hose, usenga Imana, uyirira Imana, ubwira ikibazo cawe Imana, nubwira ikibazo umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu arashobora kuguhemukira, ariko Imana yoyo nihemuka. Imana n'umwizigirwa. Murakoze mwese muriko muradukurikirana. Imbere ko nsezera kino kiganiro, reka nongere nsenge ndemeshe abantu bariko barihebura muri kano kanya, abantu bariko barankurikirana hirya no hino, bataye ivyizigiro, bafite amadeni, batagira icepfo na ruguru, batabona ingene bogenza ibibazo vyawe. Ndagutumire ngo uhange amasimana. Mana ndagushima, ndaguhaye icubahiro. Uri Imana nye n'ibihe, uri Imana nye n'amasezerano, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Ndatumire umuntu wese ariko arumva rino jambo. Mwami Imana, wewe ndazi neza yuko ushobora gukura umuntu muri pubere ukamuhindura. Ndasengeye Imana umuntu wese yumvise rino jambo rimuhindure mu mutima musha, mushire mu kwizera. Mana yatakaje ivyizigiro ngo nipfuvyi, nabona hepfo nabona ruguru. Wowe ni utumbereza ubuzima bwawe, tumbereza ubuzima bw'umukobwa yakuza ari ipfuvyi, tumbereza ubuzima bw'uyu musore yakuza atabona imbere n'inyuma, atanu afisa mushigikira. Tumbereza Mwami Imana bafise amadeni ubaye kuyishura. Mwami mwiza, ushishikare kubatabara no kubaneshereza. Urakoze tusenze muri make kuko vyinshi biduhe buri buntu, mw'izina rya Yesu Kristo. Amen. Murakoze shalom shalom. Nongera kubaramusaho muri bose aho muherereye. Murakoze cyane kunkurikirana. Niri jambo narifuza ko dusangira. Murakoze cyane, Imana ibahezagire. Mwarahezagiwe cyane. Tuzosubira nawe utaha. Bye. Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.